Alright, manithathela ithuba ke ndizibulisele kuwe mbukeli, kuwe wonke umuntu othe wabe kanti ubukele ngawo lo mzuzu. Ndizazise igama lami ndinguMfundo. Abantu abaninzi bandazi ngoTudo Jende, Tudo Nastarazura, Zanzolo mazakazaka zala abantu ize ebantwini ufuna ukuthini. Mna ke ndiyi-artist, ndilapha nje ndifuna uxelela nje ngebali lam nendlela endithe ndayihamba ukuze ndizoba ndibe kanti ndilapha ngawo lo mzuzu, you know. Into yam yena ye-art ndingathi it started from ekuzalweni kwam, you know, because as far as I can remember, i-art ndayiqala ndisemncinci ndisase-primary school. So into enzelwe nayo, which means ayiyonto endithe ndabe kanti ndiyele esikolweni ndayofundiswa esikolweni ukuze ndibe kanti ndiyakwazi ndinobuchule, right? So ndisemncinci ndisase-primary school, I used to draw, you know, ndizobe ooPopeye, ndizobe ii-cartoons. I used to love ukuzoba uBart Simpson kwii-cartoons ebesikade sizibukela e-TV at the time while sasesibancinci, you know. So I remember ndandithanda uzoba uBart Simpson, ndizobe i-Ninja Turtles. At that time zazizona zazipopular kakhulu e-TV, you know. No Superman. But I used to ndandibacwaba kakhulu ke ii-turtles because bendithanda uzoba like bona isikakhulu noBart Simpson, you know, zezona ndandizicwaba kakhulu. So I remember e-primary kwakukho izinto mhlawumbe kuthiwe xa nibuya eholideyini funeka ubalise ubhale ngo-My House, ubhale ngo-My Haze, okanye ubhale ngo-My Kat, okanye ngo-My Dog. So whatever ozothi uyibhale, you had to uba wenze ii-drawings zayo loo nto. If uzokwenza u-My House uzozoba indlu phaa phezulu before ube kanti uyabhala ngendlu yakokwenu, you know, uyenze nezitupu zayo and stuff like that. So I remember kwakukho into yokubana abantwana besikolo bebendithembele kakhulu apha ekuzobeni, so bebengakwazi uzoba bona. So I made business and sengumntana ndaba ngu-business boy ndisemncinci ndisese-primary school. I remember mane ndizocelwa if mhlawumbi umuntu ufuna uzotyelwa ikati for isicatshulo sakhe, okanye mhlawumbi ufuna uzotyelwa indlu uba uzokwenza isicatshulo sendlu, okanye inja, nantoni na ozothi ubhale ngayo. So mane ndikholektha ke ezo 5 cents nezo 10 cents. Yayininzi kakhulu loo mali at the time, so mane ndikholektha ke ezo mali, you know. So I remember nootishala bebethanda ufuna uzotyelwa ndim whenever they had those assignments zabo abebinazo, okay. So ekhaya ke umakhulu wam lo ndiye ndathiya ibhizinesi yam ngaye, ndimbiza ukhokho mna. Omnye uye andiphikise athi no ayingokhokho ngugogo. So into ilolu hlobo, umamam undifumene ekhuliswa ngumakhulu wakhe, you know. So nam ndakhuliswa ngumakhulu kamamam, you know. So le nto ndisithi ke ugogo wam, ndikhuliswe ngugogo wam. So qha walishiya ke eli ndiseyi-teenager, I was still in high school at the time, and ulishiye ke ndingazenzi ezi promises ndandimthembise zona because she was the one owathi wayibona phambi kwaye wonke umntu le nto ndisemncinci ngoko, esithi bana ukukhula kwam ndizoba yi-artist, you know. So but elaa xesha ndingekayiva kamnandi ke loo nto leyo uba ndizoba yi-artist xa ndimdala because mna njengomntana wonke ndandisithi xa ndibona umntu eqhuba ii-bands phaa enxiba isuti netayi, you know, ndifuna uba ngumntu ofana nolwaa hlobo, you know. And ii-artist ayingobantu banxiba isuti namatayi, ngabantu abazinxibela nje iimpahla zabo because zasoloko, you know, bemdaka ezandleni, bemdaka nempahla because bayasebenza, you know. So I wanted to be that guy onxiba isuti netayi and stuff like that. So le nto ndixelelwa ngugogo wam ubana ndizoba yi-artist xa ndimdala ndangayiva kakuhle apha kum loo nto leyo, you know. But as uba ixesha lihamba nyhani ke ndakhula naloo nto. High school, when I got to high school, ndazibona uba I'm this creative guy, you know, and ndibhala nobhala umculo.
So ndiyithanda kakhulu iradio at the same time, so I wanted to do i-broadcasting uphuma kwam kwi-matric. Also, it's either i-broadcasting okanye i-sound engineering, because bendimthanda kakhulu umculo, bendifuna ukucreate umculo, okanye mhlawumbi ndibe kwi-stages nje, yabo. So kwenzeka ke sometimes izinto esizinqwenelayo akuye kuhambe ngale ndlela thina besinqwenela izinto zihambe ngayo, nam ke zange kuhambe uhlobo bendinqwenela ngayo. Zandikwazi ukuya evarsity uba mandiyokwenza i-sound engineering or i-broadcasting because of imali. Zange ndibe nayo imali yokuba ndikwazi uzenza ezo nto ezo. But yiloo nto endenza uba ndingqine xa kusithiwa uThixo unecebo lakhe, nazo zonke iindlela zakho zaziwa nguye. Singafuna le nto siyifunayo thina, but abe yena esihlelele ngeyakhe indlela. Yiloo nto ndathi ekuhambeni kwexesha ndabona uba zezinye zezinto ezisilibazisayo apha ebomini, kulaa nto yokubana sifuna ulandela amakhondo abanye abantu, sibe siyibona uba nantsi into isiphiwo esinikwe sona ngumdali. Njengam ukuba ndibona abanye abantu like sentsho bephila kamnandi ubomi babo, like sentsho kwezo fields bakuzo, nam ndifuna uba kuyo nam. Only to find out ndishiya le ndinikiweyo ebenothi indenze umntu, andenzele yonke le nto like ndizothi ndidinge apha ebomini. But kuyo yonke loo nto zandikwazi ukuya esikolweni, and then kwakho i-opportunity endathi ndayifumana ukuba mandiye, because I wanted to go to school after matric, because but zandibe nemali. Kodwa ke ndafumana i-opportunity uba ndingene kwisikolo kwezinye zezi initiatives ka-government, i-SETA, so a map SETA. So indlela wawungena ngayo phaa wawungangeni ngemali qha, wawungena ngeportfolio yakho, so I had to send my drawings phaya, and then bawuthanda umsebenzi wam, and then ndangena olo hlobo ke ngoko. And then I did applied design. This was in Cape Town. Okay, I finished my matric in Cape Town kwisikolo kuthiwa yiLuhlaza High School esiko eKhayelitsha. That's where I finished my matric, but then andakwazi uya esikolweni, I had to go ndiyosebenza ngezo njongo zam ezo, because ndandisafuna uqhubekeka nofunda. But kodwa ke wafika le opportunity kwezi government SETAs. So ndaba under map SETA ndenza i-applied design. Kulapho ke kulo applied design, I remember ngelaa xesha ndandisebhizi eklasini we were about 36 yabantu. So we were all given an opportunity to design for Robben Island Museum. So babeyitshintsha ngelaa xesha bayisiswe yi-president, so bayenza i-museum apho like central i-tourists zindwendwela khona. It's a museum. So but we had an opportunity uba masihambe ke i-Robben Island ukwenzela uba whatever siyidizayinayo ibe inspired by izinto esizibona phaa eRobben Island. Okay, because yonke into oyenzayo funeke irelate kwinto edibenisene neRobben Island. So I was lucky enough to be one of 5 students ezathi zakhethwa i-design zazo, uba mazibe kanti ziyodisplaywa eRobben Island. So I still have my work at Robben Island nanamhlanje. But ndizawuphinda ndibuyele kwiRobben Island xa ndithetha ngee-challenges zam endizifumeneyo apha kule nto yale business yam ye-art. Okay. So after that, I went back to ekhaya, which is eBhayi, eTinarha. Ndingathi phakathi kweBhayi neTinarha ngoku, mandithi eTinarha. But then ndafunda eBhayi, ndagqibezela khona i-craft management. So that's where I graduated kwi-craft management eBhayi, right? Kwisikolo kwakuthiwa kuse-Arty, under i-map SETA nalapho, yabo. And then I graduated. Ngelaa xesha ke ndisenza i-craft management phaa eBhayi. We also had an opportunity to design, okanye mhlawumbi to decorate the city
Elaklesha, I think it was 2008, 2009. Okay. Um, just before World Cup, because the World Cup being on 2010, right? So zonge cities that were hosting as stadium as what is host matches the World Cup. Zazi decorate. So I was lucky enough to be one of the students ababe khethiwe about decorate in Nelson Mandela Bay. Okay. So I have my work koyo phana eDuncan siyasebenza sonke sizi-students from NMMU ezinye zazo sasikhethwa from different um varsities, right? So yeah, so I have now umsebenzi wami phayana zezinye zezinto endithe zazenza apha ekuhambeni kwexesha umsebenzi wami phaya eDuncan kule park iphofu phaa ePort Elizabeth. But after that ndaphinde ndafumana i-opportunity uba mandisebenze in Langa Memorial Park, right? So there's a memorial park phana kuba kwakukho esasehlo senzekayo nge-31st kaMarch ukuthi kudutyulwe abantu eMaduna Road kwaLanga eTinarha. So babesakha ke lo memorial park at that time. So nam ke ndingomnye wabantu abathi babe kanti bayacela uba mabadecorate phayana. So we have concrete bins ezikhoyo phana endithini azidecorate nge-mosaics, okay. Ndiyacinga uba le nto ye-mosaics bekusuppose ndithethile waqala uba yintoni exactly le art le ndiyenzayo. So esikolweni sifundiswa yonke into, zokufundiswa i-drawings, from i-drawings to i-paintings, i-sculptures, nazo zonke nje izinto ezidibanisene ne-art, you know. Printmaking, ndiyazilibala nje nezinye, but including i-mosaics, but I chose ukwenza i-mosaics, you know, because most yethu i-artist senza ii-paintings, senza ii-drawings, nezinye, you know. So ndachuza ukwenza le ndiqonda uba inqabile kakhulu, which is i-mosaics. Every time ndisithi ndikhupha i-picture, wonke umuntu othuk, but I can actually create, you know, a portrait nge-tiles, portrait yomntu, ubuso bomntu nge-tiles, you know. But that's not the only thing in Denzayo. I also do business logos, get tiles. I do wedding, get tiles. Images, get tiles, nje, you know. Cartoons, anything nje ukwazi uyenza ngokuthi uyidraw, ndiyakwazi uyenza nge-tiles, you know. So swimming pools as well, tables, patios, like yeah, yonke nje into ekwazi udecoratwa nge-tile ndiyayenza, you know. I recently did utata uKaiser Motawong portrait yakhe, but kodwa uqala kwami yonke uyenza lento ndenza i-portrait katata uMandela. The reason why I chose ukwenza i-portrait katata uMandela is because he's a world icon, waziwa naphi na, yabo. So if nandimbhudile abantu babezobuzana uba ngubani lo menzileyo, you know, but they never had to ask uba ngubani lo, because they could see uba ngutata uMandela. Then azibona khona uba hayi man, I can do this, okay? That's when I started doing portraits, because mosaics zandiqale nge-portraits, zandiqala nge-projects ne-projects endandizenza. So I thought, okay, let me try a portrait. Then I used Nantsika Katata Mandela, but then obviously I had to ask Nelson Mandela Foundation. Then I definitely go ahead corner, you know. Yeah, so basically that's what I do. I do mosaics. I create pictures with small broken pieces of tiles. Okay. So those offcuts enizilahlayo nina xa nifakela ii-tiles ezindenzeni ndiyazicholacholachola mna and create something out of it. Nesezilahliwe. Short nje istory sakhe la portrait katata uMandela. Zii-tiles endathi ndazicholacholachola kwindawo ekulahlwa kuzo inkunkuma, you know. Zasezilahliwe, kungasekho msebenzi wazo. So ndazicholacholachola, then I created something beautiful efana naleya eyathi yathandwa ngumntu wonke. You know, the response endathi ndayifumana ebantwini. I even got a call from a Nelson Mandela Museum eMthatha,
you know, befuna usebenza nami, but at the time lansafika apha kwelicala ndizokwenza i-radio. That's what I'm currently doing as well. But kodwa ke ndifuna nje sithethe ngento ze-art ngoku. So ngondilapha ke Mdantsane, bengakho nto ndiyenzayo ndibhizi ndenze radio yodwa, you know. So I remember this other day I was listening to radio, ndibe ndicinga uba ndifuna ukuqhubeka ke nento yam yebusiness ye-art and stuff like that, but andizazi uba ndizophuma ndithini, andizazi uba ndizawuthini. If mhlawumbi ndihamba ndiyofuna i-funding, ndiye ndixelelwe nge-business e-registered, bafuna abantu abane-business certificate registered and stuff like that, but ndingayazi uba ndizokwenza kanjani yonke loo nto leyo, yibona. But then I remember this other day I was listening to i-radio, right? Le ndikuyo mna ngoku, a community radio station ekubizwa ngoba Mdantsane FM. So abantu basephana Mzantsi babephaya. Apparently they are content contributors kwenye kwi-drive show yakhona, okay? So I was listening and ndava ezinto bazenzayo, naqonda ezi zinto ndizidingayo zezi ngathi ndizifumana kubo, bancede ngazo, okay? So ndamamela and then ndathatha i-contact numbers zabo, well ndathatha i-social zabo, you know, Facebook wabo, ii-pages zabo ku-Facebook, nangena kuzo ndajonga imisebenzi yabo nabantu abathe babanceda nendawo abakuzo, ndaqonda okay, this is where I want to be, okay? So let me just give them a call, ndive mhlawumbi banganceda njani, okay? So I did that and then ban-invite uba mandize ezi-ofisini zabo, which is number 63 Gateless Street, Selborne. Ndaya ke ezi-ofisini zabo, ndamkelwa i-receptionist phana, ndamxelela uba ndize ngantoni. Wandithumela kumntu o-relevant okanye mhlawumbi kumntu o-right for le nto bendiyidinga kubo, ozothi andicacisele kakuhle. So wandidibanisa ke ne-consultant. Nyhani ke nobubele babo bandithatha wandisa wayese-boardroom ubhuti, and then sancokola naye, wandicacisela naye bazintoni abazenzayo and mhlawumbi zintoni ezothi ndizidinge ke mhlawumbi phaa kubo. Luckily ndandiphethe zonke ii-documents zam, like i-ID, that's the only thing babeyifuna at the time. So ndanikezela ke nge-details zam neenumber zam, and then yeah, bayenza ngela xesha kanye sihleli kunye yonke le nto, you know. Berejistarisha ibhizinesi yam ndikhona phambi kwabo, you know. Within a week I got an email etshoyo uba ibhizinesi yam i-registered, you know. Yonke into seyenzekile, tax clearance, i-ID, nazo zonke nje ezaa zinto. Business promotion abazenzayo, coaching bayayenza nayo, promoter, mentoring bayayenza, yonke loo nto apha. I'm busy with those things ngoku ephana Mzantsi, you know. So yakhawuleza like olo hlobo into yam. Ndithe ndisajonge leyo into, I got a call from a gentleman kwinamba endingayaziyo, right? Indixelela uba yazi-introducer kum, indixelela uba yi-banker of a certain bank, and bathunyelwa yiPhanda Mzantsi kum. So uthunyelwe kum uba makazonceda ngendlela ngento yokuvula i-business account nabo, okay? So njengomntu ke itrustileyo kakhulu iPhanda Mzantsi, ndaqhubekeka ke nalo process naye over the phone, and sayenza online le nto, i-app yam yonke into yalunga same day, zonke izinto, yo. And then I had to wait ke ngoku for i-SMS etshoyo uba mandiyokollektha izinto zam zebhanki, amakhadi am ebhanki. Ndixelela ngoku ndinawo, sendinawo already, you know. So Phanda Mzantsi iyandinceda kakhulu ngawo lo mzuzu, you know, with promoting. Ndithi ndihleli phana mhlawumbi ndithi ndingena kwi-socials, ndithi xa ndisithi sebepromote umsebenzi wam already almost every day, you know. And I'm getting a response from abantu befuna ukwenza business nam. I already have clients, you know, endingayaziyo uba mhlawumbi ndizayifeza kanjani le nto, cause bendidinga into ezifana nezi, bendidinga ii-clients kuqala, you know, but ngoku zivele zatheleka like ngendlela endingacingelanga, you know, just nje ngokuthi ndibe kanti ndiye ndadibana nePhanda Mzantsi, you know. So
ndiyayazi uba apho ndiyakhona ndiyakude kakhulu because now um I can't wait uba mandiqale, like next projects zaba bantu bafuna ndibenzele zona, but kodwa ke ndisalinde kubo uba batsho okay this is nantsi go ahead because yonke into ngoku yenziwa professionally akusafani nakuqala olwaa hlobo bendisenza ngayo like ndivele ndenze nje ndifuna imali uphunywe ecaleni and stuff like that. I didn't know the business side of things. But now mna eyona nto bendiyazi kukusebenza ngezandla zam qha, that's where I'm good at. But now bayandinceda with icala lebusiness and how to do izinto xa ungu-businessman, like izinto ezifana nokuba you have to um get a separate bank account, which is a business account onayo, ungasebenzisi the same personal account onayo. Same thing now with socials, zizinto abandinceda ngazo as. And how to market my work and bayandimakethela at the same time. That's why they already send number clients and nazo ezindilindeleyo even now. Um so the ndicebisa abantu abaninzi as a matter of fact, abafana nam, like okanye mhlawumbi abakule ndawo bendikuyo mna, abangayaziyo uba bangayiphuhlisa njani ibhizinesi yabo, bangafikelela njani ebantwini, bangazifumana njani ii-fundings, like ube business compliant, ne-tax clearance and stuff, ukwenzela ungazuba sengxakini ekuhambeni kwexesha. Ndakucebisa uba ukhe udibane nabo abakwaPhanda Mzansi, okay? Because mna banenzele into enkulu within a small, like a short space of time, I think it's been a month or 2 months, but not more than 2 months ndinabo ngoku. But yonke into yam seyenzekile, I already sendine-clients already. So but kodwa ke ungakhawuleza undwendwele amakhasi abo onxibelelwano phaa koFacebook, nguPhanda Mzansi. nguPhanda Mzansi everywhere actually. So uzofumana phana ii-details, ii-numbers zikhona phayana, ne-address, ii-office zabo bazindawoni, uvele ungene khona ufumane khona ii-details, mhlawumbi ufowune okanye uvele ubandwendwele straight like olo hlobo. But nje babe senditshilo kwanumber 63 eGately Street apha eSelborne apha e-East London. Okay. Igama lam ndingumfundo Tudo Jende. I'm an artist. I'm a mosaic artist. I create images with small pieces of tiles, small broken pieces of tiles. That's what I do.